My name is Matej Rapnik, sports physiotherapist from Slovenia. I'm really grateful for the opportunity that I can be part of the Ostrakon workshop today about a new technology called FMS, made by Iskra Medical. Είχαμε την ευκαιρία να δούμε τις νέες συσκευές της Indiba. Άκρος εντυπωσιασμένος, ανυπομονώ να τις εντάξω στο φυσιοθεραπευτήριό μου και να χρησιμοποιήσω τις παραπάνω δυνατότητες στην απίθανη τεχνολογία που ήδη έχουν.